belai hambai mo hor kutu ko phana sini media channel logiri ma bagoi nor nokna social media bisingoi mini mia chini je bartor ni je mas gathering go gobang ma hasteni joto lokorong no phakya aun bisingo chini buko khoroksa nukha social media bisingti bokmaja khine abono khanawoi chini mohara suno message rika je bono kmajak bokmai tongkha nor bono kisa rukudu nai hine sung joto jagano rutuko name yagulo tabuk chini west sinagudla ngone women's ngo police station aja sung thai bono sung naipeka sung bono bungya jani ngo jini officer inchasobe kok salakya bo mo patient tongo bo ekdom kahamno tongo issue tongo mane ungun tongo ngai borok saka khana bini je legal guardian dok borok thai bono dostan bisingono plug bono plang thangban ne engang abono koinamu sungo sungsuno confusion ko kure bo seven tongo mane kaham korumo tongo mane bo tabuk sudu bini guardian dok khana phai bono tlang thana simina abo simin na sinja khaisi gabono lukorong bisingo puno amti hai awen mungta sartun je mane misilok phai kaisa borok kmai thangka ba chini tiprasa kmai thangka amti hai korok awen mutang thon je chini o bukujo kmajak bo tabuk mo station kam kurmo tongo একদম টাইম নেনে বনো তাবুক সংকক সালাইকে আই জানি বরক বাই মানে বরক সাও বনো মানে মাই মুই সারিওয়া কই তাও থই দং nei কক কক সাও